Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay. Allah. Ne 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 ne. Allah. Popom acıdı. Yine o yapacağım, yine. Bu sefer rengimi boyatıyorum her zaman. Ay. Neden? Neden her seferinde? Ya neden? Hop gidiyor. Evet. Sayın seyirci. Evet sayın seyirciler. Şimdi beni mutlaka izlemelisiniz. Evet sayın seyirciler. İlk önce beni izleyin. Hadi lütfen. Evet sayın seyirciler. Beni izleyin. Çok güzel numaralar. Hepsini geçeceğim. Geçemedim. Allah. Gözüm morardı. Ay bu sefer başı. Oynamam. Bu sefer iyice odaklanmalıyım. Hasta olmuşum. Tam da yapıyordum. 3 skor almış. Dördüncüye hiç kimse geçemedi. Bunu geçmem lazım. Allah geçmem. Bunu ben geçebilirim inşallah. Odaklanmalıyım. Ah! Mario olsa şurayı gerçekten ya. Dizinizler. Ay geldim ondan sonra aşağı düştüm. Sağla yumuşu, sağla yumuşu, salata, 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 salata kuş, salata. He, muz kuş, muz kuş. Muz kuş benim asıl. Üç hadi bitmiyor. Allah, 50 dakika, 50 günde buraya geldim ya. 50 günde buraya gelmiş ya. Ben de 90 günde geldim. Çok yaştan. Yes. Kazandım. Kim kazanmıştı? Hatırlamıyorum. Her tarafım acıdı. İnşallah bu sefer yine ben kazanırım. Ben iyiyim. 6'ya belki geçebilirim. Bunun için odaklanmam lazım. Neden ama neden 50 kez denedik ama 4 dakikada yaptık. Ne 50 kez ya, 50'den az yaptık, lafın gelişi 50. Ya anladım. Allah, sırtımı acıttın. Ah, 3 yapmışım ama 3 olmuştu. Girdim ama içeri ya, haksızlık. Ah,
Ya, bacağım acıttınız ya. Gagam acıdı. Hep öksürüyorsun sen pembe. Ne yapayım ya? Öksürmeyi çok seviyorum. Allah. Allah. Bu sefer her tarafım acıdı. Allah. Portakal, ne haber portakal? Yine ben kanıtıyım. Dur. Aman amanim. Ya yok artık ya, çok aşağı indirmişler. O zaman tabii düşerim. Aa, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey değil. Oh my god. Hey, ondan sonra oh my god şey yapar dersin. Bu ne abi ya? Ah! Uf! Bacağım acıdı. Benim de her taraf, benim de alt taraflarının hepsi acıdı. Ne giriyorsun ya? Şu oyunu bitirmeyi çok istiyorum. Oyunu bitirmeye can atıyor. Ah! Ya ne oldu ya? Şaka yaptım arkadaşlar, neyse. Ya niye kaybettim şimdi ya? Neyse. Bu videoyu vallahi billahi silerim. Böyle var. Silmeyeceğim ya. İzleyin. Yanlış saniye gibi olduğu için sanki dakikalarca gibi oluyor. Ah, son anda. Son anda popomuzu vurmaya başladı. What? Ama ben şuradayken kanat çıktım, ondan sonra gerideyim. Ah. Buna da aynı şey oldu. Allah. Öldüm. Yok. Yalnız Asya'yı nasıl geçtim arkadaşlar? Hatırlamıyorum. Ama güzel geçtim herhalde. Önceki sonbahar gelmiş. O kafa vurdum, bastım. Yalnız kafamı acıttınız. İlkbahar. Sen çok yaşa, ilkbahar. 5 yaptım. Skor 5. Ay, kafam acıdı ya. Flappy sonbahar gelmiş. Ve ölmüş. İşte güneş. Ay, ben sonbahar almıştım diyor. Ama sonbahar değil. Saatsiz. 2 saat sonra okula gitmem lazım. Şaka yaptım, şaka. Benim 8'de okula gitmem gerekiyordu. Ama birinci sınıftayken saat neyse. Saat
13'te gidiyordum yani birde. Tam da şarkı söyleyecektim. Ezan çaldı. Ay ezan okunuyor. Bir skor mu? Ayo. Oyun oynamayacağım bu sefer. Ama çok hafif basıyorum o yüzden böyle. Çok öyleymiş zaten. Sen bassam bile işe yaramıyor. Bak. Of kafam. Kafam bitti beyler. Game over. Oy. Dan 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 dan. Game over. Game over. Score 0. Skorum yüksek olmalı. Yoksa annem ve babam benimle kurulacak. Hadi arkadaşlar. Hadi ikizlerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bunu başarabiliriz. Çok ben de öksürme ya. Neden hep sonbahardan çıkıyor? Ama senin yüzünden mi? Düştüm. Flappy Bird, Flappy Bird, Flappy Bird, dance, dance, Flappy Bird, Flappy Bird. Altı yapıyordum dostum. Ah, son anda kafamı vurdum. Ama çok acıdı. Gözüm bozuk bakıyor. Ah! Sarkız. Ve kuzeyde aynı şekilde karıştırmayın. Tamam mı ustam? Ready. Gökyüzü benim rengimde, beni karıştırmayın. Tamam mı usta? Düştüm de geğirdim. Tamam mı ustam? Uçtum gelmedim mi? Uçtum gelmedik. Ya, oy bak ben de işte beni karıştırmadı. Uyuh. Olsun. Ya vallahi dedireceğim. Odaklanmaya çalışmam lazım. Ah, olmaz. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu mini crafting bindireyim. Bu neymiş? Şunu indireyim. Bakın dediğim gibi şarkıların böyle videolarına like olursanız çok